Les lueurs de l'aube ne vont pas tarder à colorer les clochers de San Nicolo. La cité de Trévise sommeille encore dans les vapeurs déjà tièdes de ce premier jour de mai. Sur son lit, ravagé par une nuit de doute et de tourments, Polyphile cherche le repos. Derrière ses paupières danse la silhouette souple de Polia. À ses oreilles enfiévrées cascade le rire de Polia. Et Polia chante. En songe, il marche sous le soleil dans une plaine verdoyante et fleurie. La campagne est désertée par les hommes et les animaux. Il hâte le pas. Il se trouve soudain dans une immense forêt obscure. Polyphile sent le sang quitter son visage et refluer vers son cœur qui cogne à tout rompre. Il cède à la panique et se met à courir. Il s'arrête brusquement devant un rideau compact de broussailles enchevêtrées. Il imagine que derrière se creuse un abîme sans fond qui allait l'engloutir, ou bien encore l'antre d'un fauve prêt à le dévorer. Et il reprend sa fuite désordonnée dans la direction opposée. Sa course folle l'entraîne toujours plus profondément dans les ténèbres du labyrinthe végétal. Il lui faut rapidement trouver une issue. Sinon, il n'a plus qu'à attendre la mort. Ô Jupiter, très grand, très bon et secourable, maître du ciel et de la terre, je vous supplie humblement de pardonner mes fautes et de m'accorder votre aide. Juste après cette incantation, Polyphile se trouve hors de la forêt. Il se met en quête d'un point d'eau pour étancher sa soif et arrive bientôt au bord d'une source bouillonnante. L'eau fraîche s'écoule en un petit ruisseau qui devient rapidement une rivière tumultueuse, grossie par une multitude de torrents descendus des montagnes enneigées. Ces langues d'écume viennent se fracasser avec rage contre les roches chaotiques et les troncs disloqués qui obstruent son lit. Il détourne le regard de ces lieux funestes, qui lui glacent le sang. Il s'agenouille au bord du ruisseau et puise l'eau rafraîchissante dans ses mains en coupe. Comme il les porte à ses lèvres, il entend résonner un chant, à la mélodie suave et harmonieuse, qui captive son attention. Oubliant soif et fatigue, il se laisse entraîner vers ces voix de sirènes envoûtantes. Il s'en approche. Elles sont là, toutes proches. Soudain, il croit avoir été mordu par le serpent d'Ipsas, dont le venin cause une soif dévorante. Il respire avec peine. Sa vue se brouille. Pris de vertige, il perd connaissance. Dans son délire, il parcourt une plaine semée d'arbrisseaux sauvages fleuris. Il chemine entre les troncs quand, tout à coup, à sa gauche, surgit un loup. Polyphile s'immobilise, muet de terreur. La bête sauvage l'aperçoit, puis s'enfonce dans les bois. Il le suit du regard et observe le paysage. Il lui semble discerner les contours flous d'un édifice. Curieux de découvrir de plus près cette architecture probablement antique, il y dirige ses pas. Plus il s'en approche, plus son émerveillement grandit. Devant lui se dresse une pyramide majestueuse, aux proportions idéales. À la base de la pyramide est sculptée une tête de méduse en furie, avec des traits déformés par un rictus hideux. Un détail lui glace le sang. Ce ne sont pas des tresses qui coiffent la tête de Méduse, mais des serpents qui se tortillent, s'entremordent, s'entremêlent en des nœuds grouillants jusque sous le menton. Puis il passe devant des statues de jeunes filles qui lui rappellent Polia. Polia, sa bien-aimée qui lui manque si cruellement. Ensuite, il s'approche d'un portail. Il reconnaît sans peine les scènes mythologiques représentées. Vénus et Cupidon, accompagnés tantôt de Mars, tantôt de Mercure. Il contemple ces œuvres d'art, splendides malgré les outrages du temps, et doute qu'elles aient pu être réalisées par la main de l'homme. Poussé par la curiosité, il s'y engage.
l'intérieur est aussi somptueux que l'extérieur. Polyphile avance sur le sol pavé de nacre, entre les murs de marbre blanc sur lesquels se découpent 2 larges médaillons de jais. Il progresse lentement. Soudain, il se trouve devant un trou obscur où il n'a guère envie de s'aventurer. Il décide donc de revenir sur ses pas quand il entend un sifflement de serpent qui le fige d'épouvante. Au même moment, dans l'encadrement du portail, surgit un dragon, à l'aspect terrifiant. Il a la gueule ouverte, armé de longues dents acérées. Par les naseaux, il jette une fumée venimeuse et il s'approche de Polyphile, qui pour lui échapper prend ses jambes à son cou et s'élance dans les ténèbres épaisses. Il parcourt des couloirs tortueux, parvient à des carrefours, s'engage dans des cul-de-sac et doit rebrousser chemin. Il réveille des essaims de chauve-souris qui lui sautent au visage en piaillant. Il entend le sifflement du monstre lancé à ses trousses et pense que sa dernière heure a sonné. Il ne veut pas être dévoré sans avoir revu sa tendre Polia, et il supplie les dieux du ciel de lui venir en aide. Lorsqu'il aperçoit au loin une frêle lueur, il court vers cet espoir et arrive dans une pièce voûtée. Bientôt, il distingue de la lumière qui filtre d'un étroit goulet. Il s'y précipite, le franchit prestement et, écartant ronces et buissons, il se retrouve à l'air libre. Polyphile rêve qu'il est enfin parvenu à échapper aux griffes du dragon qui hante le dédale obscur des sous-sols de la pyramide. Il marche maintenant à travers de gras pâturages. Il franchit un pont antique qui enjambe un ruisseau bordé d'une végétation foisonnante. Il parvient ainsi à une fontaine de marbre où il se désaltère longuement. 5 jeunes filles, belles et peu vêtues, apparaissent. Qui es-tu? Que fais-tu là? Hélas, je suis le plus malheureux des amoureux. Je ne sais pas où trouver ma bien-aimée. Je ne sais même pas où je me trouve moi-même. Puis il leur raconte tous les périls qu'il a dû affronter, seul et perdu. Rares sont les gens qui ont réussi à suivre jusqu'au bout ce chemin semé d'embûches qui t'a mené jusqu'ici. Maintenant, tu n'as plus rien à craindre. Tu es ici dans un lieu de paix et d'amitié. Elles le conduisent à la cour de leur reine et lui font visiter son riche palais et ses jardins fantastiques de verre et de soie. En son honneur, une fête somptueuse est donnée. À la fin du bal, 2 dames d'honneur de la reine demandent à Polyphile de les suivre. Tu dois poursuivre ta quête, Polyphile. Voilà 3 portes. Il te faut choisir celle qui va t'ouvrir le passage vers ta Polia. Derrière celle de gauche, tu trouveras une pauvre veuve, vieille et maigre. Derrière celle de droite se trouve une robuste guerrière hardie et fière. Et derrière celle du milieu attend une belle dame gracieuse et élégante. Polyphile choisit de franchir la porte du milieu. Il débouche sous une tonnelle parfumée de jasmin. Il voit apparaître une silhouette portant un flambeau. Il reconnaît Polia. Peu après, ils embarquent dans le navire de Cupidon qui les attend. Après une agréable traversée dans une mer limpide, ils abordent l'île de Cythère. À peine touché le rivage, une multitude de nymphes accourent à la rencontre des nouveaux arrivants. Elles saluent leur maître Cupidon qui monte sur son char. Derrière, marchent Polyphile et Polia, que 2 nymphes ont liés ensemble à l'aide de tresses de roses et de fleurs. Les premières parcelles sont plantées d'arbres groupés par espèces. Puis, en progressant vers le centre, on trouve un verger plein d'arbres fruitiers où se promènent toutes les bêtes que la nature a créées. Traversant les jardins, le cortège triomphal franchit la porte d'un amphithéâtre. Polyphile est fasciné par la majesté de ce lieu et par l'harmonie de ses formes. Entre les colonnes est suspendu un voile de soie rose. Des lettres grecques y sont brodées. Hymen.
Puis, Cupidon tend alors sa flèche à Polyphile et à Polia, en leur demandant de déchirer le voile. Alors, rempli d'extase, il voit apparaître Vénus, majestueuse et resplendissante, debout jusqu'à la taille dans l'eau claire. Polyphile, agenouillé, est ébloui par ce qu'il voit. Dans ses vêtements sales et déchirés, il se sent indigne de contempler cette scène habituellement interdite aux humains, et il remercie les divinités de lui avoir accordé ce privilège. Il comprend que c'est l'amour de Polia qui l'a conduit ici. Alors, Vénus s'adresse aux deux amoureux et prononce un rituel d'union. Vous vous aimerez l'un l'autre de tout votre cœur et de toute votre pensée, passant le reste de vos jours dans la prospérité et sous ma protection. Puis, elle tire du coquillage qu'elle tient dans la main 2 anneaux. Elle en offre un à Polia et un à Polyphile. Je vous ordonne de toujours les porter et de ne jamais désobéir à cet ordre. Je vous donne à chacun 4 de mes nymphes. Fidélité, loyauté, constance et confiance. Elles vous accompagneront jusqu'à la fin de votre vie. Pour clore la cérémonie, Cupidon bande son arc et décoche une flèche qui transperce le cœur de Polyphile, puis celui de Polia. Polyphile a alors l'impression de se consumer dans un brasier. Les nymphes lui enlèvent ses pauvres vêtements et lui passent une tunique blanche. Puis, elles lui demandent d'embrasser Polia. Finalement, Vénus leur donne sa bénédiction et ils s'éloignent. Ils s'enlacent et s'embrassent amoureusement. Polyphile ferme les yeux de bonheur et lorsqu'il les rouvre, il ne serre entre ses bras qu'un léger nuage parfumé. Le soleil inonde maintenant les arcades de Trévise. Un rayon vient frapper le visage de Polyphile qui s'éveille.